e Kamuli nga lubita ow'amafumu wano, bakontulakita batandise batandise n'okukola banatyama. Mwebaze Pulezidenti nti yeebale nnyo okusuubiza ate yatuukiriza. Maama tukwenda okumuyiddukiza nti oluguudo oluva Amakot paka e Kamuli lweyongerayo ebingi waliwo era lwajja mu kabineti. Maama mwongere ku sipiidi oyo na kontulakita ye ife abasoka twebaze omulimu gwaife kujja kuba gwakwebaza. Tukwenda okwebaza omukulembeze olw'eiteeka ly'ebikaali bikaalimu ebirumira aye tukwenda okumwebaza kyakoze n'ekyuma kye yatusuubiza. Tukwenda okukakasa abasoga nti ebyo byona byona pulezidenti bye yatusuubiza biriwo era birikolebwako. Maama obweizeeyo twebalize pulezidenti olw'ebipiira byateere mu mukolo guno. Yeebale nnyo, yeebalire ddala. Ndikwenda okumaliriza olwaleero okwogera kwange.